Man aye wele ma gua kacel ki Opio. Gitye neno gang pa Opio, gitye neno ka a ki iye. Yes. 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 Ento tye ka timme. Wakelo boko lwedo gang ojolo latinwa Opio John Baptist. Wajolo Opio maber. Straight from Spain back home. We shall still have a lot after here when you get back to school. Wakelo boko lwedo.